Barnamaj ibá bor no fán, barnamaj minkum wa ilaikum, egeza ahkam, ahkam óite fare hodún maincór dilor mazé boraibó. Zakat al mal, zakat al huli, iín warauri, ehón zakat al fitir, tinnúa warauri ahkam no fán, uggúa fasil loi. Hondilla fasil loitam? Zakat al fitir ot zaibar agottú zakat al qaraba loi, egana gucthí ól. Añí hoçé, tuñí hoçé, añárar egana gucthí ól hoçé. Añárattú ki far, añára ki dir, eganar ricta hefazot gorír né? Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé jonnoti wala banda ólor sifot zikir gorédde. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Seref Allaré dhoraiyóre, jahannamor azabottú basibálla, kiyamotor moidanor zillotottú basibálla, egana gucthí loiyóre miliyóre táke de. Héndilla banda ólore Allaye hoçé rakíbo? جنات عدن يدخلونها. Héndilla banda ólore Allah tabaraka wa taala jannate adenor mazé dakhal goráibo. Háliga tuáñra né? Ó bái, egana gucthíye tuáñre zalat de óile, tuñí loiyóre tuáñr egana gucthí loiyóre ektilaf óiye de óile, toó miliyóre táko. Har faidalla hoi faro né? Har faidalla añáre ekkána hoó na. Tuáñr maa bafor faidalla. Bafore ador no gorós, ó bái. Maare ador no gorós. Zodi bafore maare ador gorós de óile, egana gucthí loi miliyóre tak. Faida ki añár bafor, añár maar, zodi añí egana gucthí loi mili táki de óile, añár bafor faida ki, añár maar faida ki? Allaye añáre yó jonnotor mazé gólaibo, añár maa bafore yó jonnotor mazé gólaibo. Kiyólla? Añí fuaye egana gucthí loi miliyóre tákilam de hétolla. Rictayóre hefazot goijjí de hétolla. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. Maa baf, zamai bou, fuain suain, bála bála asé de óile, iínoré Allaye jonnotor mazé dakhal goráibo. Ekzonor faida hozone farso? والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Ó jonnoti wala ól, onorár hañsé firista ól aibó de, Allah tabaraka wa taalar firista ól, ze firista ólor cánor mazé Allaye hoódde, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Abadan Allah tabaraka wa taalar naformani no goré. Allaye ziyán niki amor goré, e firista óle amor ólin beggún gorí za. Héndilla firista óle hár zagattú zagattú onorár hañsé aiyóre, سلام عليكم بما صبرتم. Salamote salamot. Jonnot yián Darussalam. Hétolla hoódde Allaye, والله يدعو إلى دار السلام. Salamoti zaga, thándar zaga, itminanor zaga, amanor zaga, cántir zaga, niyamotor zaga, ekramor zaga. Ó bái, hondilla jonnot. سلام عليكم بما صبرتم. Aziya tuáñralla salamot kiyólla? Duniyar mazé sobor gorí aiccó de hétolla. Háyate zindigir mazé sobor gorí aiccó de hétolla. Zendilla woktolla, zendilla halotolla, zendilla biyaramolla, zendilla fercanilla, zendilla musibotolla, onorá sobor gorí de niki aiccó, aijja salamot. Egana guccí loiyaré matbul nái de, rictai haçi félai de ítarar cán ka, ítarar cán Allaye hoódde, onorá yían fúno. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Allaye mili táite hoiyé, ítara haçi félaiye. Allaye hoiyé de, tuáñra egana guccí ól miliyaré táko, ítara ekzon emmikká emmikká, hínor zoriya, ektelaf ónor zoriya, haçahaçi ínor zoriya, zobinor mazé fasad ól aigiyói, ويفسدون في الأرض. Matbul nái de uwá, zobinot fasad ói, óite fare zor edde nazil noór, óite fare zobinottú háraj bair noór, óite fare maincór uore hoto biyaram musibot ól aizargói. Kiyólla? Allar amororé no manódde hétolla. أولئك لهم اللعنة. Egana gucthí rictá hefazot no gorédde ítarar uore hondilla cán? أولئك لهم اللعنة. Tarár uore Allar laánot forok. ولهم سوء الدار. Bolke Allaye arek zagat hoódde, فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Zobinot fasad bair no goijjó, keéngorí? Allah tabaraka wa taalar amoror hélaf goron, rictá haçi felon, zora zora gorí felon. Zodi honíkka goijjé de óile, أولئك الذين لعنهم الله. Tarár uore Allar laánot. فأصمهم. Nafán gorí fela. Kiyólla no fúne, ekzonor dhak ekzone no fúne. وأعمى أبصارهم. Suk hán óiye fán, ekzonor ekzon no deké fán. بل والله من أعجب ما سمعت Romzanot. Uggúa maincé hoódde aziya 5 bosór ór, añí loi, añár baf loi matbul nái de, أعوذ بالله من غضب الله. 5 bosór fán, cúddor baf loi añáre matbul nái de. Ó bái, tuñí mosídor imam ó, oinno maincólla ki raikkó? Gañra dhanedde ítalla ki raikkó? Hórafi goredde hítalla ki raikkó? Cóitani goredde ítalla ki raikkó? Onor sínar mazé Kuran Córif asé de no? Tóile Kuran Córif kúli soóna, fori soóna, 5 bosór ken bafor loi no mati fare, ek dinor dá no mati no fare de cómot. Ó Allah, añár egana gucthí ól zedún asé, beggúnore tuñí maf gorí do, ya Hayyu ya Kayyum. Ó Allah, mori giyói de manúic ól añár egana gucthír bútottu tuñí rahámot goró. Biyaraimma manúic ólore tuñí céfa do, ya Hayyu ya Kayyum. Toi biyar baade arekkán cis loi, zakatul qaraba, añár fúañijja, onor fúañijja, tuáñrar fúañijja ól. Subhanallah, fúañijjalla yó zakat asé niki? Fúañijjalla héndilla dam no óito. Allaye Suratun Nuror mazé egana gucthír góror zikir goijjé de éçe bútore, أو صديقكم, tuáñr fúañijja, sadiq, tuáñr sáheb, tuáñr sadiq. Ya Subhanallah. Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tañí hoódde hondilla, الصديق أوكد من القرابة بعض أحيانا. Fúañijja eganattú nora bec ó. اللهم ارض عن أصدقائي واغفر لهم. Ó Allah, añár zedún fúañijja ól asé, beggúnor uore tuñí razi ó, ya Allah. Beggúnor gunáre maf gorí do, beggúnore rahámot goró. Ó Allah, Romzan Córifor mazé beggúnore tuñí kobul gorí lo, ya Hayyu ya Kayyum. Héndilla zakatul ikhwati wal ashiqqa. Cúddor báiyain, cúddor bonain, ya Allah, hás tane woktot. Hoto zon hoto zagar mazé bazi giyói. Ek báiye ek báiyore ziyarot gorí no farer, ek báiyore ek báiye sai no farer. Bái hoçé, boin hoçé, ekzon hoçé, arekzon hoçé. Ya Allah, hon hálotor mazé, e woktor mazé ó báiyain ól, añára ekzonore ekzone bec gorí ador gorí na. Báiyaindor hotá beci, walakin ó bái, mujarrad báiyor loi ektelaf óibolla tuáñttu mone hoó de óile, e ayattu yad goijjó. لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Hozorot Yusuf aláihis salatu wassalamore báiyainde ki no goré? Yusufe hátta tuáñrar uore añáttu guwári de nái, tuáñrar uore añáttu guwári de nái. Bái óile endilla ó no foribó né? Kún óile endilla ó no foribó né? Kún honódin faní no de no né? Kún honódin faní óibo né? Añár bái, añár kún, añár boin. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, zakatul ikhwa wal ashiqqa hoçé? Ya Allah, tuñí añár báiyain beggúnor uore razi ó, añí añár báiyaindor uore razi, ya Hayyu ya Kayyum. Ó Allah, añár báiyaindor gunáre maf gorí do, añár báiyaindore tuñí rahámot goró, ya Hayyu ya Kayyum. Zakatul walidain, ó bái, maa bafor hók hoçé, maa bafor zakat ki do? Ó bái, tuáñr dilottú tuáñr maye bafe hoddúr faiyé? Hétolla ó bái, ziyata tákok, mora ók, e dua ibá forai no fela, zettún ar bála dua táito, Allaye Kuranor mazé zikir goittó. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, ya Rabbi, ya Rahmanu, ya Rahim. Ó Allah, añár mare, añár bafore rahámot goró. Ó Allah, añár maye, añár bafe añáre beci rahámot gorí zai. Beca beci ador gorí zail. Ó Allah, tuñí añár maa bafore rohomot goró. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó bái, ze góror mazé Romzan aigiyói, Id aiyér, baf nái, maa nái, hondilla kúci, hondilla sinta, hondilla hálot, ítara hoi fare de. Ze góror mazé niki maa baf asé, ó báiyain ól, maa bafore forai no felaiyó, hók zaya gorí no felaiyó, ítara no buzíba, zedin háraiba hédin buzíba. Wallah, ze góror mazé niki maa yó nái, baf ó nái, صبر الله قلوبكم ورحم الله موتاكم. Héndilla ó báiyain ól, زكاة العلم, elómor zahát hoçé? Ó bái, elómor zahát hoçé? Jiran ókkolor zahát hoçé? Ek farat gór loi gór bazaiya zahát dinné añí. Añí loiyaré, añár egna gucthí loiyaré, añár jiran loiyaré, añí gom así né? Héndilla nofsor zahát hoçé? Allaye hoódde, قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Nofsore ze fak gorí faijje, manúic íba kamiyab. Nofsore ze fak gorí no fare, íte dóngco ói giyé. Hétolla dil sáf óibolla nobi añárar ek hádisor mazé formadde, عن أنس رضي الله عنه, Hozorot Anase riwayot gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تحاسدوا, ekzon ekzonore hasadot no goijjó, ولا تباغضوا, noforot no goijjó, adawoti no goijjó, ولا تقاطعوا, ekzon loi ekzone matbul haçi no felaiyó, وكونوا عباد الله إخوانا, beggún Allar bonda ól báiyain boin táko. Hádis Buhári Córifot, Muslim Córifot. Allaye hoódde añárare, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Jonnot gólibolla añárattú hámaha bái bona foré. Tóile añí eddur mazé hálka ibá tiyag gorí.